Naimbag nga bigat yo, kakabsat, kakailyan, sa din naman tiyan nyo kita ito nga gundaway, maaaring dakay diti abroad, o din nga parte lubong, nagsakit ti kumusta kanyayo, tatang gundaway, ipadanon iti nasi napintas nga gundaway nga dati kat mabalin nga tumulong iti kasasaad tayo nga pinansyal iti sumaganad nga tiyempo. Siya ni Nathaniel Banggad na taga Abra at may sakon nga miyembro iti TBC ito unigan iti talong nga tawen. At itinati nga gundaway kaya't kung explikar kada kayo ito TBC nga makunkuna no anya daytoy no kasano daytoy nga mausar kanto no kaano nga mabalin tayo nga usaren. Kagayom erugik nga rod iti topiko ti dati nga gundaway no kasano nga na erugi dayto nga programa TBC ket nangasawon is dayto the Billion Coin Community. Dayto ket nabukel iti March 2016 ket agtalon nga tawen itatang bulan ket agdago po iti 3 milyon ket 5 gasot nga ribo iti membro iti interaminti nga lubong. Ket nagdakelan iti itulong na kadag iti adun nga miyembro iti nagduduma nga parte iti lubong. Ket daytoy TBC nga makunkuna isu ti maysa nga klase iti panagusar iti currency uno makunkuna tayo nga digital money daytoy ket magna iti pasilidad iti internet. Kaskan ko natin nga digital money. Saanin nga kasta kadag iti gigaran tayong papel nga kwarta o nanyaman nga aramatin tilubong ita no di ket maysan nga klase iti currency o kwarta kung natay malanganan nga numeron iti usarin tayo nga magna iti pasilidad iti internet. Kaya't nangasawen no addaan ka iti kastoy nga currency no digital money ket internet iti usarem. Ket ti sistema na dito kang gagayem kakadua ket dito ti makunkuna nga decentralized currency. Decentralized kahit nangasawen mabalin kon nga ipasa uno yallatiw ti anyaman nga pateg uno gatadken ka nga saanen nga magna iti sistema ti bangko uno anyaman nga otoridad nga pagnaan na pandaytoy hanang askri ti gagangay nga remittances uno exchanges nga makunkuna nga magna iti sistema iti bangko. Dahito nga sistema gagayem kakadwa ket saanen nga kaste ko nakitayen saanen nga magna iti pasilidad iti bangko sa di naman ti ayan mo dahito ket mabalin mo nga i-transfer uno yallati baban iti blockchain technology nga dahito ket diretso iti account mo uno diretso iti panagbayad mo kadag iti merchants uno siya sino man nga umawaten iti nga klase iti kwarta. Ket kaste ko na kon gagayem nga dito ket digital i-transfer mo tanyaman nga gatad ti kwarta nga hanen nga aduunay iti magugur mo uno magastos mo iti panakay-transfer na dito yan agsipod nga rod iti technology nga makunkuna nga blockchain technology. Ket dito gagayem maususar tayon kadag iti sino man nga miyembro itangag dama uno makunkuna tayo nga merchants adun gagayem iti merchants iti nga TBC iti nagduduma nga parte ti lubong ket napintas unay nga gundaway no mairugim gayem ti kastoy nga sistema uno maaddaan ka iti kastoy nga klase iti digital currency ket dumakdakkel daytoy mayat ka kan madika kasi ti programa na uno ti pateg na daytoy kas may isang investment no kayat mo ti mangirugi gayem ikatang gundaway ket dumakdakkel aging gana nga madanon na iti ultimate price na nga kamakon ko nami unang kon ko na ni admin
Kahit no madanon nanton day ultimate price ng 1 billion euro, kahit adnan to mo iti patig ng 1 billion euro data igiganam no maadaan ka iti maysa nga TBC. Nga dito gagayam no kasano iti panagdakkel iti gatad na pintas unay nga amunyo nga dito nga sistema ket dumakdakkel iti patig na gapuan ta kadagiti miyembro nga sumrek wenno mayatda nga usaron daytoy ket mangalda mo iti sarili da nga wenno kukwada wenno bukod da nga account ket daytoy ket dumakdakkel ket nga sawen kada sumrek ti maysa nga miyembro dumakdakkel ti gatad na aging gana nga madanon na di ultimate price nga 1 billion euro. Kaano nga ron gagayem? Dito ti kayat ni nga ibaga kada kayo iti agdama nga gundaway agtarimaan nga trabaho iti so amin nga leaders tintaramin ti nga lubong ken so amin nga miyembro nga mayat nga mga yalati uno mangi paraman uno mangi share iti deti nga gundaway. So nga gagayem mausarin dagitoy mausarin ket madanon tayo iti ultimate price na no madanon tayo maten iti maysa nga billion iti miyembro tin taramin ti nga lubong. Alamon gagayem kakadwa deti pa lang ti patinggan deti nga broadcast ket ngayon aktumanen ket naman la kumata adda ti gundaway yumet no sapay la kumata daan ti kayo ti gundaway nga mangsubaybay ti deti nga broadcast agsipud ti inaldaw nga umabot no umay kada kayo kadagiti telepono yo kadagiti computer yo una nya kadagiti gadgets yo nga mabalin yo nga buyaan iti broadcast nga Ilocano. Kahit kung ibaga kagayem nga saan lang Ilocano no di ta nagduduman nga lingwahe iti intaramin ti nga lubong iti mga usarin ti daytoy nga no mangi warwaragawag kunak malangan kagaya mangi warwaragawag o no mangi sursuro intaramin ti nga lubong. Pagyaman na karugagayam magkikita tayo manan ti sumangga natin nga gundaway at no ma-explicar ko iti lingwahe tayo nga Ilocano ti kayat nga sawen iti TBC no kasano ti panakusar tayo o no ti sistema na no kasano ti panagaduna daytoy iti puder tayo. Thank you very much. Kada kita tayo. God bless you.